itu semua menurut analisa geutanyoe boleh diartikan yang bahwa Allah mantong neubri keuseumpatan geutanyoe nyang beurada dalam keumaksiatan, nyang beurada di dalam dosa, baik sengaja ataupun tidak sengaja, nyoe adalah mantong neubri keuseumpatan lé Allah untuk kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila lé geutanyoe larot dalam keuhidupan, maka bék sampai jiôh that tameulangkah dalam hal bermaksiat, dalam hal sia-sia, nyang atra nyan hana manfaat di nanggroe akhirat. Maka deungon neubri keuseumpatan, yaitu beurupa keuseuhatan dan umu mantong gohlom geucok pulang, nyoe geutanyoe berkesempatan-lah untuk mendekatkan diri pada jalan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat dan salam kita alamatkan, geutanyoe kirém dalam leumung sidroe aneuk yatim, nyang aneuk yatim tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Daripada awal penciptaan akan nur kekasihnya, Allah neujaga cukup luar biasa. Neujaga akan siapa yang mengandung beliau. Dari Nabi Allah Adam. Dari Nabi Allah Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, sehingga sampai kepada keturunan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Selanjutnya, kepada keluarga Nabi Allah Ismail alaihissalam, dan terus dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada keluarga besar Abdul Muttalib. Nyan neujaga oleh Allah, jiteubiet dua boh cabeueng keumuliaan. Di antara nyang mulia, Allah piléh nyang termulia, yaitu lewat cabang Abdullah. Lewat Abdullah lah Allah piléh dan Allah beri kesempatan. Lalu Allah piléh seorang wanita mulia lagi suci yang bernama Aminah bin Teungku Wahab, yang menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di kemudian nanti akan mengandung nur kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertemulah antara Aminah dan Abdullah lewat tali pernikahan yang sah sebagaimana ajaran yang neuba oleh Nabi Allah Ibrahim. Mantong berpegang oleh Abdul Muttalib akan ajaran tersebut, sehingga menikah Abdullah dengan Aminah itu mantong rot jalur agama Islam. Sah dalam Islam menurut agama, dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lagi diberikan kemuliaan oleh Allah. Berpindahnya janin jatuh daripada tu'ut Abdullah kepada rahim Aminah. Sehingga dari hari ke hari, Allah geupeurintahkan para malaikat dan ruh para nabi-nabi itu untuk menjaga atau mengawal hari-hari, yaitu Aminah dikala mengandung nur kekasihnya Allah. Selanjutnya mendekati daripada hari kelahiran beliau, Allah kembali geupeurintahkan kepada malaikat untuk menghiasi akan langit dan bumoe. Di langét geuhiasi meuribée akan bintang nyang menyinari, geumeurlap dan geumeurlip luar biasa. Ini hanya untuk menyambut kedatangan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Umi, dengan segala hormat, Umi tamong keunoe mantong, Mi. Ngak jeuet lôn puta arah eunteuk mangat tapeugah haba inoe. Sayang keu droeneuh. Meunyoe hana neuminah, peuminah lôn lam ujeuen nyoe. Neuminah aju meutajam, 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 meutajam. Sayang droeneuh inan, sayang. Eunteuk neuwoe dakwah ka sijuek keupeue teuma. Neutamong meulasah, Umi. Adék-adék, kakak-kakak lôn, peudong, ya? Keunoe. Beulagée tapeugah haba ngon ureuëng ju, tajam. Tajam, tajam, tajam. Neubeudôh ju, meunyoe nyang meunasah deuh neubi kueh, di luwa meunasah bék bi teupeu. Beutajam, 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 ibi kueh, ibi kueh. Kadang ba bantuan na tateun, tamong ju. Bak ureuëng geutanyoe hana tadeungoe bantuan, asai ka bantuan nyan dak lam ujeuen tajam. Neubeudôh ju, Mi, neubeudôh ju. Nyoe keuneuk peuék ie lé Allah bék, bék lé neuduek inan. Nyang ka SMS lé suami, yue woe ka jeuet woe na bu. Dan suami pih na suami kirée, ka droe hana jak, yue woe peurumoh lom. Keu masalah ujeuen pane meurusan. Neubeudôh ju, neubeudôh ju. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Tanyoe mi hana geuyue tamong ka hana taduek-duek di luwa keudroe teuh kan? Ah, meunurot nyan, sayang keu ureuëng inong, tanyoe hana sayang teupeu pih. Neujak jok lah kueh di awak nyoe, hana minah pao. Kueh. Selanjutnya, ubena na makhluk di ateueh rueng donya itu merasakan kesejukan yang luar biasa yang merupakan rahmat bagi sekalian alam. Pada hari 12 Rabiul Awal, bak uroe Senin, menjelang daripada, mendekati daripada waktu subuh, maka terlahirlah dengan izin Allah, Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelahiran beliau merupakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mandum merasakan kesejukan dengan rahmat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan atra nyoe mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, lahé Nabi Muhammad ateueh rueng donya, jiék pangkat derajat manusia pada umumnya, dan dikhususkan kepada para wanita. Ureueng inong na yum lheueh lahé Rasulullah. Demikian watée neuangkat sebagai rasul, nyan ka meumartabat, ka na keukuatan para wanita pada umumnya. Makanya, jikalau geutanyoe taingat perjuangan Rasulullah, senantiasalah geutanyoe berselawat kepada Rasulullah. Geutanyoe memohonkan doa, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, sampaikanlah atau berikanlah akan rahmat, sejahtera, dan gaséh sayang Droeneuh khusus kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga beliau yang mulia, juga kepada para sahabat beliau, juga kepada para alim ulama, bil khusus kepada ulama yang na di Aceh, umumnya kepada ulama yang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Sayang kepada Nabi berarti sayang kepada ulama. Meunyoe sayang kepada ulama, maka sayanglah kepada gurée-gurée geutanyoe nyang uroe nyoe rata gampông, rata dusun ka geubuka dayah dan balai pengajian. Kita muliakan gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian. Kita sokong, berikan dukungan sepenuhnya kepada mereka. Sepatutnya kita bersyukur kepada Allah, mantong na gurée-gurée geutanyoe leupasan dayah, ya, itu yang mau mengajari anak-anak kita dalam hal ilmu pengetahuan agama, na soe peuturi ileumé, leubeh-leubeh ileumé yang menyangkut dengan fardu ain. Nyoe bersyukur dan berterima kasih kepada mereka. Bék talawan. Ha? Bék ngon gurée pih talawan. Geutanyoe iéleumé hanseb untuk tadidik peurumoh dan aneuëk. Maka datangi mereka, tanyong sigoe-goe bak gurée putra na hawa. Gurée peue na hawa? Hawa neusimanok gurée. Aneuëk kamoe bak dayah droeneuh na meulapan nyoe. Kamoe hana meuteumé didik. Ka neudidik lé droeneuh, maka hak kamoe untuk menjaga droeneuh. Ha? Peue hawa gurée neupeugah. Dan tanyoe pemuda-pemuda, itu luar biasa apresiasi dan terima kasih kami, itu ateueh kinerja para pemuda. Geutanyoe yakin bahwa acara nyoe terlaksana karena persatuan dan kesatuan pemuda. Ya, itu pasti. Karena bak adat, ureuëng tuha han ék lé geukeureuja model-model peugét meunoe. Ini menandakan pemuda Meuraksa Barat itu kompak dalam menghidupkan syiar agama Allah Subhanahu wa Taala. Luar biasa, luar biasa. Terutama kepada ketua pemuda. Harapan kamoe nyang tuha-tuha, droeneuh para pemuda, ya, bil khusus kepada ketua pemuda, terus kalian ikatkan kekompakan yang demikian rupa, seuneugét-neugét mungkin. Bék watée maulid, bék watée dakwah mantong, yang namun terus kita jaga kekompakan ini dari maulid, dakwah, selesai dakwah, jangan sampai retak. Ha, bék retak, bék lé berubah. Tetap teguhkan persatuan, ajak para pemuda-pemuda mendekatkan diri, yaitu kepada tempat-tempat ibadat. Jak beuet. Jadi na meuhi perubahan. Habéh dakwah, taeu aneuk muda ka peunoh meunasah. Luar biasa. Ilôn sengaja lôn jak watée lheueh geubang Isya. Pakon? Lôn neuk kalon lam meunasah soe seumayang. Ya, neuakat. Tapi alhamdulillah masyarakat Meuraksa Barat, ya, malam nyoe ilôn sangat terharu. Watée lôn kalon meunasah peunoh aneuk muda hana pat dong. Sampai trok keunoe idong. Rupanya seperti awak preh Bukhauri tu. Bék meunan, ha? Di kamoe-kamoe pernah si muda jameun. Maka, ya, saran demi saran, kita boleh mengkritik, boleh. Ha, dalam Islam itu dibenarkan mengkritik. Asalkan sifat kritikan kita itu untuk membangun, bukan untuk menjatuhkan orang lain. Lheueh takritik, tapi solusi. Ya, ini jalan keluar yang baik. Bék meunoe, tapi meunoe. Ladôm geutanyoe pandai mengkritik, tapi tidak ada solusi. Nyoe salah. Salah. Umpama, umpama. Teuta-eu kinerja perangkat gampông ka kureueng memungkinkan. Dah? Jadi takritik, pak ente duek dah peugah. Hana paih lé perangkat nyoe. Geupeubuet peue nyang galak gobnyan. Untông hana tajaweueb, mam peue nyang galak droeneuh tapeubuet. Neuduek droeneuh keu perangkat. Nyoe lheueh geukritik, watée geubalek tanyong lé perangkat, "Okelah, kinerja kami mungkin kurang, apa, memuaskan menurut droeneuh kan. Tolong kasih kami solusi, jalan keluar, mangat sama-sama geutanyoe bangun gampông. Kiban menurut droeneuh nyang gét?" Hana peutu'oh ikei. Itu nyang ka meunan. Watée kritik gob bayeue keudeh. Watée tanyong hana muphom, maka leubeh gét taiem. Nyan bak bansa geutanyoe le that model meunan. Hana peue tahireuen nyan. Dan mulia, sama-sama pula kita muliakan gurée geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, imam mukim atau imam masjid, gurée geutanyoe, teungku imum, dua boh meunasah. Ha? Ayeue gampông nyoe meunasah dua boh. Singoh teuh na péng leubeh peugah meulasah saboh teuk. Ureuëng nyang bék taharab. Meulasah 10 boh pun daleh. Ureuëng na, ya? Hana upu, hana upu neupeugah jum dua boh saboh teuk meulasah. Bila peureulée tiep-tiep rumoh peugah meulasah saboh-saboh. Ha? Alian mana payah jak meulasah sembayang di rumoh droe meusti-meusti. Meunyoe emang lakoe geutanyoe jeuet keu imum, tapeudong lakoe teuh kan. Kadang ladôm carông peurumoh, ka keu peurumoh keu imum. Hai murut nyan. Nyang penting bék dawa-dawa. Mulia teungku imum ban dua boh meunasah, mulia istimewa kepada Bapak Geuchik Gampông Meuraksa Barat, ya, yang insya Allah sabe-sabe kita doakan, mudah-mudahan Teungku Imum ureuëng syiek geutanyoe deungon jabatan tertinggi dalam rauh keagamaan. Adapun Bapak Geuchik, pimpinan tertinggi dalam pemerintahan tingkat gampông geutanyoe. Makanya kita muliakan, ya, hargai kinerja mereka. Di mana dakwah teutap lôn peugah, ya. Ha? Apabila teuneuk droeneuh, oh, Geuchik hana paih lagée gampông nyoe. Ha, menurut kita kan, dan kalau menurut saboh gampông, nyang meunyoe hana paih, bék neujak peugah bak keudè malée nyoe. Ha? Ureuëng syiek. Geuchik nyan ibarat ureuëng syiek geutanyoe. Meunyoe hana paih datangi, bék tapeugah-peugah i luwa malée teuh. Ha? Ureuëng syiek nyan, geuchik nyan ureuëng syiek agam geutanyoe. Peurumoh geuchik nyan ureuëng syiek inong geutanyoe. Berarti tanyoe meunyoe sigoe-goe hana breueh, nyan lakée lah bak ureuëng syiek kan? Ya, hana upu, hana upu. Ilôn salot lôn kalon bapak geuchik droeneuh. Lôn pike ka tuha. Watée lôn rumoh beliau sang ka tuha. Ternyata mempunyai jiwa pemuda. Kreueh. Lheueh geutreun gobnyan geupeugah haba, lôn kayô lé di. Ah, berarti na jiwa pemuda. Nyang meunyoe leumiek-leumiek asai balot lé manyong, biar na jeulaih di. Ya kan? Nyang keujeuet geuchik nyoe thon-thon 2023 bék lé nyang tuha-tuha, ya, dari buka keutimpan balot lé muda ni. Aneuk muda pih, aneuk muda le gampông nyoe. Pih nyoe sang di bawah umur tu nyoe. Nyan kepada tim Orijal TV, ya. Neulôh ju droeneuh hana peue, dak jeuet neuseutèl lah bacut. Nyan asai neulôh droeneuh tamah seupôt droe. Neuseutèl beugleh bacut. Ha, na meudaleh droeneuh tugaih nyan. Ya, rayeuk that kamoe pih hormat keu droeneuh. Dan selanjutnya mulia perangkat gampông, baik itu tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itot lhèe uroe, mandum keubagian. Dan kepada para pemuda, alhamdulillah, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas kinerja droeneuh luar biasa, insya Allah. Kita doakan mudah-mudahan Allah neubalah di ateueh peue nyang ka lheueh neulaksanakan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa na gurèe geutanyoe Teungku Muhammad, beliau dari kilometer 35 Jalan Gayo ni. Mungkin tamu ka jeuet keu warga droeneuh, nyan saboh perjuangan di kamoe ngon beliau turut hadir bak malam nyoe. Dan istimewa kepada ureuëng syiek kamoe, termasuk pasukan ex Libya. Mungkin droeneuh hana turi kan? Lôn turi. Yaitu Abu Sulaiman Pura, Kuneng, Pugading. Pugading. Dan sama-sama kita muliakan. Nyoe ureuëng syiek geutanyoe nyang mantong teguh pendirian terhadap perjuangan nanggroe Aceh Darussalam. Luar biasa. 72 ka umu. Tapi mantong teuga bersenjata. Teuga, mampan eu, hana da eu lom. Tameulakée, tateumé eu. Dan sama-sama kita doakan, geutanyoe-geutanyoe ureuëng Aceh, nilai-nilai perjuangan yang na dalam tubuh bangsa Aceh itu jangan pernah dihilangkan. Karena darah bangsa Aceh itu adalah darah perjuangan. Ya, bék lé peugah ka dua. Bék lé peugah dona, bék lé peugah kasoe. Artinya kita menjaga baik-baik Aceh. Ada uroe nyoe macam-macam kai pelaku Aceh. Droeneuh bayeue, insya Allah nyoe satu ka geupeupirang lé Allah ujeuen. Nyang berarti pajan nyang pirang ujeuen, nyang keunyan batas phon tameulai dakwah. Nyang inan teunang meutai droeneuh, maken trép ujeuen, maken hana meulai lom dakwah. Maya teunang nyoe ka meulai teungku, nyoe ceuramah beu. Nyoe ceuramah lé, watée ka idong ujeuen, baru dakwah. Ceuramah-ceuramah keudroe dilée. Mamia hana idong-dong sampai tuboh, ka keubek dakwah pun ka geubuka. Ha, sampai tuboh tadong inoe Meulayu. Ureuëng syiek tuah ayah yang berbahagia, takalon Aceh luar biasa. Neubloe keudéh nyoe, cara ingat deuh ureuëng nyoe. Neubloe keudéh nyoe. Di Aceh sampai malam nyoe mantong na ureuëng nyang peugah hana geuyue khauri mulod. Bahkan hana upgrade utak lé. Masa utak mantong utak masa Nabi Musa ngon Fir'aun. Aneh. Hai, tapeugah that sabe nyan. Nyan eung ka pirang? Ya, alhamdulillah, ka pirang, ya Allah. Subhanallah. Nyang bék neuprotes, nyang bék neuprotes. Meunyoe teukeudi geuneuplè beuraya lom lé Allah, alhamdulillah, jadikan sebagai rahmat, ya Allah. Bék neuprotes-protes. Pakon? Karena Allah teuh geupeugah donya hana geumupakat ngon tanyoe. Hana geumupakat. Peue nyang geupeugah, geupeugah geuh. Nyoe untông ie geuplè. Nyoe geuplè neubatèe kan sah cit. Maka jih bék protes-protes. Rahmat Allah. Tapi insya Allah nyoe memang geuneuk peudong ie, nyoe geuneuk sampôh beu. Dak jeuet ya Allah, peureuté-peureuté nyang hanjeuet mulod tiga neusampôh ju ya Allah. Ya meunan. Tiep thon tabe-tabe peugah hana wajéb khanduri mulod. Ata tikrit. Hanjeuet mulod. Mulod hanjeuet, uet jeuet. Aku lé droe aku. Tapiké that-that tabe. Hana peue, hana peue, bah meunan keudéh nyang hanté mulod ka hana kan? Neuundang mantong. Neupeugah teungku, meunyoe hana jeuet mulod ka hana. Neujak u meunasah ka lheueh kamoe peugah, nyak uet mantong. Neupeugah, neupeugah. Dia beudôh Rusia yang berbahagia. Nyoe watée takalon ujeuen, banjir di Aceh luar biasa ini menandakan beungéh Allah Taala keu ayong. Ya Allah, dak jeuet bék murka, bék beungéh droeneuh keu kamoe bansa Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeutreun rahmat, ya Allah, bék bala keu kamoe. Walau batat-batat that keudéh bansa kamoe, ka batat-batat that ka generasi kamoe. Ya Allah, bék neupeutreun bala, ya Allah. Bék beungéh, ya Allah, keu kamoe. Nyan tabe-tabe tamoe. Tapeugah bak Allah. Bèk tanyoe teuh ta-eu ureuëng seumbahyang i meulasah. Geuklik teungku imum. Ya Allah, neupeujiôh bala bak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala di Aceh, ya Allah. Ka seb, ya Allah, bala tsunami. Ka seb, ya Allah, gempa di Aceh. Limong droe ureuëng. Di meunasah. Mugreb limong droe. Isya lhèe droe tingoh. Nyan pih peureuté-peureuté nyang seumbahyang droeneuh. Aneuk-aneuk muda hana deuh kan? Nyang tuha-tuha ka keunong-keunong peunyakét nyan. Peureuté keunong asam urat, rematik, kolesterol, darah mamé, nyang keusut stroke. Nyan nyang stroke-stroke kan? Dia geudeungoe azan di meunasah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geudeungoe idéh di rumoh, "Ya Allah, ka ié bang, ya Allah, ka ié bang." Nyan nyang sakét, nyang sakét, nyang sehat hana deuh nyan. Hana deuh tu bang, nyang sakét deuh. Sabab nyang sakét ka teuingat keu maté. Jadi geujak u meunasah gobnyan bèk hana meu'oh, hana meu'oh peue? Hana ôn droe trok malaikat di rumoh droe ku kadang-kadang lam lueng teuh maté lam lueng. Bah kujak u meunasah trok malaikat mawöt meunasah lah. Jak lah gaya meunasah. Ibang mugreb phon geu-eu dari simpang jih. Ya Allah. Ai ka keunong peunyakét, ka keunong asam urat ka, nyan nyang teuingat jak u meunasah. Jak di hana timang lé, nyang ka ceudeuh-ceudeuh. Ya Allah. Jak u meunasah. Hana geucingklot aé lé, aé lé ka tuha. Cingklot-cingklot sigrek-grek. Trok u meunasah, paih ibang Isya gob. Ka abéh mugreb. Ai tanyoe nyang muda-muda pih ka lalée keudroe teuh kan, ka cupet-cupet boh ku di tanyoe inan. Kan tapeugah teuma. Nyang teuga-teuga abéh lalée, neujak lam meunasah. Trok meunasah malam Jumat lheueh salat Maghrib sama-sama kita yasinan. Tabeuet Yasin, tameulakée bak Allah beugeupeujeuôh bala daripada nanggroe Aceh. Neukalon uroe nyoe kiban geundram Aceh. Ha? Lhée limong malam nyang ka u likot. Di Medan, yaitu daerah Sikambing, Sunggal, geupeuduek lé Allah Taala ie, hanyot moto tu. Óh lheueh nyan awak nyoe nyang puwoe-puwoe jih awak moto. Awak moto ka sangkot inan di Teumim, Kuala Simpang. Ineuk atrek u likot, i Medan banjir. Ineuk woe keunoe, i Aceh banjir. Lhèe malam nyang ka u likot, Umi, di seputaran Jeddah, kota Jeddah, Arab, nyan ka geuplè ié lé Allah, banjir cit, Umi. Hanyot moto-moto tu, luar biasa. Ha? Hantom tadeungoe di Arab na banjir. Tapi kali nyoe ka geuplè ié lé Allah. Peue atra peurtanda? Peue geuneuk lhôh donya lé Allah hana tateupeue tanyoe. Ha? Dan mudah-mudahan sigohlom geulhôh donya, beutateumé ilèe geutanyoe taibadat beubeutôi. Beutateumé taubat, beuék tapeugleh lé desya-desya teuh. Apakah dosa yang menyangkut dengan umat, sesama manusia, demikian dosa yang tapeubuet, yaitu menyangkut dengan Allah, nyang geutham lé Allah hana tapeubuet, nyang geuyue hana tapeubuet. Nyoe tanyoe beuék tapeugöt perubahan dilèe. Bèk ilèe geutanyoe geucok pulang lé Allah, sementara geutanyoe mantong dalam kemaksiatan, lalai kepada donya nyang fana nyoe. Nyang pada suatu ketika donya nyoe akan geupanco lé Allah. Watèe donya ka geupanco lé Allah, apa ceritanya makhluk-makhluk hidup di seluruh bumi itu akan mengalami kehancuran yang luar biasa. Geupanco lé Allah, mandum safan-safa geutanyoe mandum abéh mandum. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika Allah menggoncangkan bumi, donya nyoe dengan goncangan yang cukup dahsyat, maka ubena na asoe lam donya berhamburan, hancur berkeping-keping, sehingga manusia pun kebingungan, "Ada apa ini?" Nyoe keuh ka troh masa. Makanya, bèk ilèe, su lôn jeulaih inan ilèe. Sabab nyoe na berita yang peureulèe lôn sampaikan kepada masyarakat Aceh menyangkut dengan apa yang akan kita hadapi ke depan. Ilôn adak abéh su malam nyoe hana ukur, Teungku. Walau neudeungoe keu droeneuh su lôn agak parau, gohlom pré nyoe. Tapi nyoe teutap lôn sampaikan kepada bangsa lôn Aceh mulia, supaya droeneuh bèk neupike donya nyoe mantong trép, hana lé, Mi meutuah. Hana trép lé donya nyoe. Nyoe watèe geupeudong ié lé Allah Taala, ié langsung lembab lam tanoh. Terjadi, peue kheun, kelembapan bumi. Itu secara, peue kheun, ilmiah. Atau kita pelajari ilmu sikula. Ataupun nyoe ié akan terjadi kelembapan di bumi, óh lheueh nyan phui bumoe, geuyok-yok ju lé Allah. Ha! Mandum teuh. Uroe nyoe watèe taeu gempa di Cianjur, ya, kita pikir, "Ai, awaknyan bata-bata that ka, kiban han geujok bala lé Allah. Wajarlah geujok gempa lé Allah, awaknyan klo-klo that." Watèe takheun meunan, na teuingat droe teuh klo? Tanyoe leubeh klo lom. Maka jih meunyoe idéh ka mulai geuyok-yok lé Tuhan, berarti lheueh idéh keunoe ju sang mina. Nyan hana peue neungieng-ngieng ateueh lôn droeneuh. Neuteumé rasa, neuteumé rasa. Meunyoe dét noe ka bangsat, tapi bangsat-bangsat geutanyoe bèk neupeuleueh narit nyang hana layak. Na ureueng geutanyoe, ureueng Aceh nyang peugah, "Keupeue dayah kôb jak i Aceh?" Nyan bahasa. "Keupeue dayah kôb jak i Aceh? Ulama sép jai, ureueng kôb paléh-paléh kôb i Aceh." Seolah-olah kan pernyataan mereka menyudutkan ulama dan persoalan dengan adanya dayah. Kan demikian. Padahai gobnyan salah geujép ubat, hana geutong peugah haba. Neubalek beu ôk. Dét noe le dayah di Aceh, dét noe jai ulama di Aceh, dét noe paléh ureueng. Coba teukeudi hana lé ulama dan hana lé dayah, kon paléh mubajeueng geutanyoe. Nyan cara tapeugah. Bèk peudaleh-peudaleh keu ulama, bèk peudaleh-peudaleh keu dayah. Meukon na dayah, kon meunoe hi di nyoe. Kon meunoe hi. Jameun kon Aceh hana sikula. Aceh nyoe geudidik, yaitu generasi Aceh. Ubé-bé noe brôk ulèe aneuk Aceh geudidik ngon dayah, kon ngon sikula. Carông dan keuramat ulama-ulama Aceh dari tempo dulu, itu gara-gara apa? Peue manyang that geujak sikula? Karena meurumpok S3, berarti keuramat lhèe lapéh, jak lam krueng jak lé. Karena lam dayah ubé-bé noe ka jeuet geuhafai sifeuet 20. Bèk nyoe brôk ulèe ka geupasoe itikeuet 50, itu sebagai pondasi dasar keturunan Aceh. Ikalon lé Belanda ka. Sigoe-goe lôn keunoe lé bèk hana mangat. Tokok tu gadôh jak woe rot likot, tinggai tanyoe inoe. Mi den deungoe, ai neubalek nyang beuôk keudeh su. Soe na teunaga, jicok jak keunoe that, balek speaker keudeh saboh. Ya meunan mi nyang tuha yang berbahagia, jameun hana sikula di Aceh. Peue cit nyang na? Dayah. Ikalon lé Belanda mi kan, di Aceh hana sikula. Dengan sebab dayah, masyarakat Aceh antusias kepada ilmu pengetahuan agama. Mereka kompak di bawah asuhan didikan para alim ulama. Han seunang Belanda, ijak Belanda keunoe u Aceh, iciptakanlah ipeudong sikula. Ka na sikula. Óh ban na sikula hana ramé ureuëng jak. Karena ureuëng mantong antusias deungon dayah. Lalu Belanda memberikan iming-iming syurga, apa kan, angin syurga. Ipeugah lé Belanda, "Kalian jangan larut dengan ilmu dayah. Mari kita sama-sama bersekolah, tajak sikula." Hana ideungoe lé ureuëng Aceh. Óh lheueh nyan ibi angén syurga keudua. Meunyoe awak droe keuh ka tem jak sikula, meunyoe gét nilai, eunteuk kamoe bi keurija dalam sistem kepemerintahan kami. Nyan jameun Belanda kon ka nyan. Sampoe uroe nyoe mantong. Bahkan le bansa geutanyoe ulée ka lagée ulée Belanda. Peugah bak aneuk kajak sikula, ayam tua kajak sikula, deka meuteumé titel S1, S2, S3, S4, S campur, S cendol, ubé na S kacok kah mandum. Watée ka na S, singoh katik lamaran bak kantô peti, bak kantô camat, iteurimong jeuet keu peugawée. Peubloe tanoh blang, peubloe lampôh, itanyoe jak peusikula kajak meutuah, kajak meutuah. Hana teuingat tinggai beuet. Padahai masa aneuk geutanyoe masa untuk kita tanamkan akan perbekalan yang menjadi pondasi dasar bagi aneuk Aceh. Hana teuingat, tajak jok ju jak sikula, jak sikula, jak sikula. Ka habéh ijak kuliah, ka lheueh ijak, peue kheun, ka lheueh meuteumé titel sarjana. Map teuk, mat, map itanyoe. Ya, tamat map itanyoe. Geukheun lé mai, kacok ju ikat ijazah katik bak kantô peti. Nyoe reuncana lôn jak kantô peti, mak. Neumeudoa, mak, beuh. Jak aneuk tanyoe bak kantô peti, Pak Bupati. Teumpat. Geukheun lé Pak Bupati, seuréng kuheuek. Meunyoe bak buleuen Ramadhan biasa, bandong kheun. Nyang ipeubloe-peubloe lé awak nyoe nyang bermasalah ngon agama lagi negara, nyan, sabu ikheun. Kheun, "Pak, kamoe neujak sikula keunoe, oh, neujak keurija inoe, Pak. Mudah-mudahan kamoe lewat sebagai pegawai negeri sipil." Kheun lé Pak Bupati, "Cok, ubah lé that." Rupanya ibuka lowongan penerimaan pegawai negeri sipil di tahun ajaran 2022-2023. Nyan hana tapreh tuboh di até lamaran. Nyang iteurimong kali nyoe 100 droe dari teunaga guru, nyang jak tik 5000 droe. Ka? Preh teuk pengumuman. Geutanyong lé mai, "Pajan pengumuman nyan?" Ipeugah, "Uroe Senin nyoe, mak, neumeudoa, mak, beuh. Uroe malam kumeudoa nyan, peulewat kah peugawée. That jai lampôh yah keuh, ata-ata warisan, cincin kée ka kubloe. Nyan meunyoe lewat ka bayeue dakée lé. Jeuet, mak, teunang teuh droen." Watée trok bak uroe Senin geutanyong lé mak, "Ka lheueh pengumuman nyan?" "Ka lheueh, mak, tapi sang hana ituléh nan lôn, lheueh tuwoe, lheueh gohlom geutuléh." Ata di hana lewat. Itanyoe abéh ibi iming-iming, "Ayo kita ke fakultas, nanti akreditasnya A, B, A plus, B plus." Mumang karena akreditasnya tinggi kan. Jadi aneuk kubloe lampôh-lampôh jôh. Uroe nyoe mak-mak teuk ijazah, tahong hana lewat. Geukheun lé yah, "Meunyoe hai tueng bak kantô peti, ci kati bak kantô beusi ka jai tueng." Saba takot. Mumang, yoh lôn tanyong adék lôn jaweueb beujujur. Na lulusan fakultas lam meunasah nyoe cit tiok jaroe. Ya ka pasti malée nyan dijeuet. Tapi na kan? Na, ka lheueh neutiek kantô peti, kantô camat, sapat hai tueng droeneuh. Malam nyoe lôn neupeugah hana putus. Ya, nyang pertanda droeneuh karab lulus pegawai. Astagfirullahaladzim. Lôn keuneuk peugah malam nyoe Umi, lôn keuneuk peugah. Adak 10 goe teuk neutiek dek lam peumeurintah, payah iteurimong geutanyoe. Payah. Malam nyoe lôn keuneuk peugah cara supaya iteurimong droeneuh sebagai pegawai negeri. Lôn peugah bubèk. Lôn peugah bubèk. Neudeungoe beutôi that neudeungoe. Beuobjektif. Neufokus. Meunyoe peureulèe lewat keu peugawai, syarat jih cuma dua. Beuhana neujak kuliah, singoh neujak tiek ju ijazah SMA, iteurimong cit. Droeneuh hana tanyong bak lôn, maka jeuet tiep neutiek sabé-sabé lewat. Sabé lewat. Adak meuteukeudin tanyong bak lôn ka jameun ka peugawai, ka lheueh neupajoh, oh, kana SK peugawai. Maka jih neudeungoe malam nyoe lôn peugah, cara lulus sebagai pegawai negeri walau hana menyandang sarjana. Yang pertama, syarat yang pertama, lam kantô beuna syahra ma teuh, yang kedua beuna syahra yah teuh. Nyan teutap lewat. Meunyoe hana, na peunuh meulumpoe. Nyang keujeuet bèk lagèe diiming-iming oleh Belanda. Tergiur geutanyoe jak di sikula. Nyang peureulèe kon salah. Kon salah jak sikula, kon salah jak kuliah. Tetapi, hai nyoe mirah nyoe hana ukur. Bèk ham teumé cèn inoe, naudzubillah. Ipeugah lé ureueng tuha jameun bèk toe-toe ngon warna mirah. Maka keuhom pulang bak Allah. Jiôh bala, ya Allah. Ya, ya, tu. Makanya Umi, dipeugah bak aneuk-aneuk tanyoe, neukalon dek na kehancuran ka uroe nyoe Aceh. Nyang lôn khawatirkan, nyoe akan kedatangan bos besar. Jeulaih neudeungoe tu, Umi? Meunyoe hana jeulaih neupeugah, karena nyoe hal penting yang akan kita sampaikan. Nyoe lagèe nyoe neukalon kerusakan moral di Aceh, akhlak, bagi generasi-generasi Islam pada umumnya, itu rayeuk kemungkinan akan iteubiet bos pengrusak massal di seluruh dunia yang bernama Dajjal. Buleuen 9 baroesa, sikureueng droe ulama Arab Saudi geumeulumpoe bahwa ranté nyang meuikat bak takue Dajjal ka leupas, ka mulai buruk, ka mulai lheueh meutuah. Hana peue that lé tamayeuem, hana peue that lé tamayeuem. Hana treb lé, hana treb lé meutuah. Iteubiet bos Dajjal, kenapa? Karena banyak anak-anak manusia hari ini sudah rusak moral mereka, condong kepada pengrusak seperti apa yang dilakukan oleh bos pengrusak, yaitu Dajjal. Iteubiet di jih teuk nyang mita ngon-ngon aneuk buah. Maka geutanyoe uroe nyoe peugöt persiapan Umi meutuah. Rayeuk that pengorbanan neukalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe nyan Rasulullah neupeuingat para sahabat. Dan Rasulullah sayang that kepada umat mi meutuah. Neukheun lé Rasulullah, "Apabila iteubiet Dajjal, lôn mantong udeb, maka tidak akan saya biarkan Dajjal menyesatkan umat saya. Lôn akan lôn beudôh, lôn lawan, lôn poh Dajjal nyan, agar mereka tidak dapat menyesatkan umatku." Sayang that Nabi, karena watèe iteubiet Dajjal, nyoe mandum-mandum geutanyoe, dum ulama teupeurô iman geuh, apalagi reutak-reutak geutanyoe mi meutuah. Luar biasa. Makanya kita jagalah nyang aneuk-aneuk geutanyoe, kaum ibu, lheueh sembahyang maghrib, dicek kembali rumah. Lam kamba, neubuka kamba, neujak kalon na aneuk droeneuh. Aneuk droeneuh padum kon teudum droeneuh. Nyang hana teudum lé aneuk, sigoe-goe neueu kaka. Bèk droeneuh neutupat kaka watèe geulakèe lé Pak Geuchik keuneuk jok bantuan. Cok kaka kalon padum boh aneuk lôn. Limong. Buka kamba kalon na limong neuk. Oh, nyoe ka kureueng sineuk nyoe. Ayah juga demikian. Oh, ayah. Sigoe-goe neukalon lam kamba hana teudoh, mana lé ayah inoe dumpul. Bibab dadeh meuthom tu. Sigoe-goe droeneuh yah, neubuka pintoe neukalon. Eh, aneuk lôn ka kureueng saboh nyoe. Beudôh ayah, ya seutôt. Ya seutôt. Nyang ka pasti bak keudè lah. Ulôn jinoe teungoh marak that ipeugöt pertandingan, ha? Nyoe beungéh Allah. Itanyoe watèe taseumike pembukaan pertandingan Piala Dunia dengan acara pengajian. Na ureueng nyang seumike meunoe, hebat that Arab Saudi. Lheueh ipeugöt teumpat, yaitu tuan rumah pelaksanaan Piala Dunia, óh lheueh nyan dengan peraturan mereka, buka pengajian untuk pembukaan. Tapi keu tanyoe kon göt, hana göt Teungku meutuah, beungéh Allah. Maka jih geindram jinoe nyang Jazirah Arab, geindram beungéh Allah. Pakon beungéh, pakon beungéh? Ulo-ulo. Maén bola geupeuhareuem lam agama. Tajok Quran tajak beuet di teungoh lapangan, ulo-ulo. Ini merupakan satu bentuk penghinaan terhadap Islam. Pat beda tajok Quran tabeuet bak lapangan bola ngon tajok Quran tabeuet lam WC, pat beda? Ka saban cit. Itanyoe hana teuingat teukeunat. Dubnoe ka dipeuhina Islam. Preh beungéh Allah akan raya that beungéh. Pakon? Hebat di nanggroe kelahiran Nabi, Jazirah Arab sudah mulai dirusak moral-moral dan akidah-akidah. Nyoe sateue akan besar-besaran ipeuhanco Arab Saudi. Meunyoe Arab Saudi nyan ineuk peuhanco, itu tidak mustahil kehancuran itu akan diikuti oleh nanggroe Aceh. Nyan ingat mi meutuah. Lôn jak keunoe kon lôn peuyö droeneuh, tapi setidaknya kita dapat berpikir. Pakon meunoe ka asoe bumoe? Karena bumoe sang hana treb lé geuneuk lungkop lé Allah Subhanahu Wa Taala. Beungéh that Allah. Dit noe ka meurajalela ureueng hana galak lé kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe kiban lé nyoe raya juju ujeuen, kilat pih gawat that. Nyoe teuh tameuraya su di pike lé reudôk kalawan kèe, tuai peuduek. Tanyoe hana tapeugah haba raya, hana deuh su. Watèe raya tantang ka talawan reudôk, kiban beutôi nyoe. Ya dah, nyoe hana peue, hana peue mayang ngon reudôk nyan. Hana turi tanyoe jih. Minah lé keunoe tu. Hana jih, hana timang, ha? Timang kiban tapeugah mang kon keinginan tanyoe. Di tanyoe teuka geubi ujeuen meunoe na protes lom. Panitia-panitia dakwah icah keu. Geudong di sampéng meulasah geutanyoe, ya Allah, hai ujeuen meutuah dam deh, bèk lé geutreun. Tiep-tiep wak droe kupeugah dakwah, tetapi ujeuen. Dam deh lheueh dakwah eunteuk geutreun. Bèk taprotes, bèk taprotes. Abah di Aceh macam-macam. Reuncana keuneuk peukawen aneuk keu kan? Keuneuk peukawen aneuk. Geusie leumo dua boh. Geuundang jamé 4.000. Tahu-tahu, malam pesta poi takat ujeuen ngon göt raya. Sampai singoh beungoh hana pirang. Geudong ayah tuan bak pintoe geutumpang gieng. Alah, hai ujeuen meutuah. Dam deh keumbali lé. Astagfirullah. Dam deh bèk lé geutreun ujeuen hai. Dua boh leumo kusie. Óh lheueh nyan, jamé 4.000 geuundang. Nyoe inoe hat ka aneuk piôh-piôh lom. Ijak ureueng laén jak sah bak ayah tuan, jak sah. Teungku neucok kolor neutik cok ubong. Ya cukup bagi datang meunan. Beupat peungaroh kolor tanyoe ngon ujeuen lé. I kolor 3 minggu ka hana ié. Ikheun lé ujeuen nyang cung gati, nyang cung gati. Tapi keu yo, ujeuen ni musyawarah. Nyang raya-raya tampong sigoe. Tampong, tampong rumoh iba mé lé ié. Di gara-gara kolor gobnyan. Ai lôn meumeutuwah kiban cara tapeugah lé nyoe, ilôn gli lôn nyoe. Taplueng lam lasam na jeuet. Hana can nyoe. Hana peue tamayang-mayang reudôk nyan. Kameramen, pindah. Maka keumunoe jih lé. Nyang meunoe mi meutuwah, nyoe keuh ka jeulaih that. Dalam pikeue nyan neuputa keunoe lé ngon raya su keunoe nyoe ka biet-biet nyoe. Oh, hana panitia, oh panitia lé, licok péng mulod ka keudong. Puta ka dalam pikeue nyan lé siat. Nyoe ka lalé daripada peugah-peugah nyoe, hana teumé dakwah. Watèe jak aju. Ka meutuji puta jilée mangat raya tu dalam keunoe. Mi nyang meutuah nyang berbahagia, lôn keuneuk peugah Aceh nyoe mi. Salah seorang sahabat Rasulullah, yaitu bernama Tamim Ad-Dari mi. Nyoe dideungoe bupah nyoe, nyoe informasi. Tamim Ad-Dari, salah sidroe warga dari seputaran kota Palestina, nanggroe Palestina. Tamim Ad-Dari, seorang pemuda dari nanggroe Palestina. Beliau sering mendengarkan peue nyang disampaikan oleh Rasulullah, nolonglah, bahwa Nabi Muhammad sabe-sabe geupeugah teuntang Dajjal. Di Tamim Ad-Dari, karena gobnyan agama Nasrani, maka hana that geupakoe. Geubeudôh gobnyan, gobnyan na peungikot sekitar 30 orang. Geukheun bak peungikot, "Ayo kita berlayar sambil jalan-jalan u teungoh lautan luas." Geubeudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan geuék di peurahô. Geuék peurahô teungoh-teungoh laôt mi meutuah. Trok u teungoh laôt, trok teuk geulumbang raya angén badée. Jihantamlah peurahô Tamim Ad-Dari, dihempas cukup teuga, rhotlah bak saboh pulo nyang meungerikan. Watée rhot peurahô nyan bak saboh pulo, pansan mandum, Tamim Ad-Dari dan peungikot pansan mandum. Óh lheueh nyan, ban jaga geuh, geukalon na seumacam hawa nyang meunakutkan. Geukheun bak peungikot, "Hai aneuk buah lôn, na peureunah tajak lam pulo nyoe?" "Hana, wahai Tamim. Hawanya seperti ada sesuatu yang mengerikan." Geukheun lé aneuk buah Tamim, "Tabeudôh talingka pulo siat, pulo nyoe talingka ngiring, kadang na informasi-informasi terbaru." Karena ureuëng Kristen, Hindu, nyan awaknyan karena ibadat sigoe minggu sigoe, uroe hana jiibadat, jak minta informasi-informasi terbaru untuk ipeugah bak jeumaáh droe watée uroe ibadat. Maka geukheun lé Tamim Ad-Dari, "Nyoe tajak mita informasi di seputaran pulo. Soe tuoh na informasi terbaru nanti bisa kita sampaikan kepada jamaah." Beudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan, jak keulilenglah. Watée teungoh geukeulileng umi, meurumpok saboh binatang raya, mubulée, aneuk mata raya dua aneuk. Teukeujot Tamim Ad-Dari, geukheun bak aneuk buah geuh, "Na peureunah kakalon binatang model nyoe?" Geupeugah lé pasukan gobnyan, "Binatang nyoe hana di ateueh muka bumoe, tok nyang na bak pulo nyan saboh tok." Dan jeuet ipeugah haba mi meutuah. Watée geupeutoe lé Tamim Ad-Dari, itanyong lé makhluk nyoe, lé binatang nyoe, "Kalian saboh rombongan nyoe dari pane trok?" "Kamoe dari Arab." "Meunyoe beutôi awak kah dari Arab, keudeh kajak. Ideh na saboh makhluk nyang ka ipreh awak droe keuh seulama ratusan tahun. Keudeh jak." Geubeudôh Tamim Ad-Dari dan pasukan geujak keudeh. Rupanya trok keudeh umi, na saboh makhluk ka teuéh. Nyang meunoe teuéh mi meutuah. Nyang meunoe. Meuneuring meunoe. Nyoe jaroe meuranté, ranté daripada jaroe meugulong bak takue, dari bak takue meugulong bak badan, bak badan meugulong bak gaki. Watée geukalon rot likot lé Tamim Ad-Dari, membuat semacam penasaran. Geujak Tamim Ad-Dari geukalon, geujak jingeuk. Watée geujingeuk meunan, dada nyoe mi meutuah, na'udzubillah, raya keumang lagée dada eungkong, lagée dada King Kong lam raya nyan, nyoe dada nyoe. Óh lheueh nyan wajah bacut-bacut sapu, talak rayeuk, meutuléh kafé bak talak. Teukeujot Tamim Ad-Dari, laén that makhluk nyoe. Watée teukeujot reuncana geuniak plueng. Watée geuatrét, deuh ideungoe su tapak Tamim Ad-Dari kan. Jaga makhluk nyoe mi meutuah. Ibleuet ikalon ateueh Tamim Ad-Dari. "Dari mana kalian?" Kamoe dari Arab. Ka beutôi, ka beutôi. Nyoe kutanyong peurtanyaan bak kah, ka jaweueb. Beujujur. Mam peue trang keuneuk tanyong? Di Arab peue ka na sidroe aneuk muda nyang cukup tari, nyang jimeungaku droe sibagai Rasul Allah, nyang ipeugah droe khataman nabiyyin, peunutup daripada seukalian nabi? Peue ka na nyan? Ingat Tamim Ad-Dari. Nyang na namanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Geujaweueb lé makhluk nyan, mi meutuwah. Nyang keu nyan nyang lôn maksud. Ka na nyan, ka, beurati lôn hana treb lé inoe. Nyan kheun makhluk nyan. Peunasaran Tamim Ad-Dari. Lalu makhluk tersebut menanyakan pertanyaan yang kedua. Peue tateupat Sungai Tiberias? Lôn teupat. Mantong na ié? Ié le, tapi meunyan nyan na surot dubnoe. Ikheun lé makhluk nyoe, mi meutuwah, tapreh satu waktu air Sungai Tiberias itu akan mengering dan tiba masanya saya akan bebas. Lôn tanyong saboh teuk, tateupat lé gata keubon kurma nyang paleng luas, nyang teumpatnya itu di perbatasan Yordania dan Palestina. Di teungoh-teungoh na saboh keubon kurma, luwah that-that, mi meutuwah. Mantong na boh? Geujaweueb lé Tamim Ad-Dari, "Meunyoe keubon kurma nyan, nyan rauh lôn woe-woe rumoh, kareuna rumoh lôn toh inan. Keubon kurma nyan boh ka mulai kureueng. Óh lheueh nyan ranteng-ranteng ka mulai patah, ka tho." Ikhém meuhah-hah makhluk nyoe, mi meutuwah. Peue ipeugah, beurati ka beutôi beuh, hana treb lé ranté nyoe akan lheueh, dan Allah akan geupeulheueh lôn, lôn akan bebas. Lôn jak seutôt ubena na teumpat-teumpat keuramaian manusia, hinan akan lôn jeulajah bandum. Tanyong lé Tamim Ad-Dari, "Emangnya Anda siapa?" "Inilah saya Al-Masih Dajjal." Watée kheun meunan mi, teukeujot Tamim Ad-Dari dan geuplueng beuseurta pasukan geuék ateueh peurahô. Geukheun lé Tamim Ad-Dari, "Nyoe tanyoe bék ilée tawoe keudeh u nanggroe droe teuh, puta haluan, kapai nyoe beureuet keudeh u nanggroe Madinah." Ikheun lé aneuk buah, "Untuk apa, Tamim?" "Kita mencari itu yang bernama Muhammad." Beudôh ureuëng nyoe jak seutôt teuk. Sigohlom trok Tamim Ad-Dari keudeh u Madinah, Nabi geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat teungoh geuceurita masalah nyan. Teungoh geupeugah nyoe bahaya that, watée teubiet jih lôn sayang that keupada umat. Dum ulama-ulama watée nyan teupeurô iman geuh. Ha? Kita sayangkan kepada umatku yang lain, yang iman mereka lemah, nyoe ka pasti diikot dajeuet, beungéh that Nabi. Teungoh geuceurita-ceurita nyan, trok kuwoe Tamim Ad-Dari, geuhôi lé Tamim, "Muhammad! Muhammad!" Teukeujot Rasulullah dan para sahabat neubeudôh. "Peue na Tamim, keupeue ta-ôk?" "Sadaqta ya Muhammad, sadaqta. Engkau benar ya Muhammad. Apa yang engkau khawatirkan, apa yang engkau takutkan ya Muhammad, lôn ka meurumpok uroe nyoe dengan makhluk pembawa fitnah terbesar akhir zaman yang bernama Dajjal." Teukeujot para sahabat mandum. Neukheun lé Rasulullah, "Benar yang dikatakan oleh Tamim Ad-Dari." Neukheun lé Tamim Ad-Dari, "Wahai Muhammad, mulai hari ini saya percaya apa yang engkau sampaikan dan apapun berita yang engkau bawa." Muhammad dan para sahabat, saksikanlah. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Lalu Tamim Ad-Dari dan pengikut tamong Islam, menjadi sahabatnya Rasulullah, pengumpul mushaf Al-Quranul Karim. Miang dua ayat yang berbahagia. Kata Rasulullah, dajeuet watée ka geupeulheueh lé Allah, watée ka geupeulheueh lé Allah. Peue atra iba mi? Nyoe bak droen payah tatanyong, ayah neudeungoe mantong, sabab tanyoe teuk giliran terakhir baru roh tanyoe. Nyoe ureueng inong bahaya. Umi meunyoe deuh neudeungoe haba lôn, watée iteubiet dajeuet itamong dalam kalangan masyarakat, peue iba, peue iba? Neujaweueb. Hana tocok ilong dah. Tocok dah. Bang grah tadi dah peugah haba lom teu ujeuen. Ya mungkin dia haba hana bak inya. Mi neujaweueb, bèk neuyakin droeneuh. Dajeuet watée itamong lam masyarakat, peue atra iba, neujaweueb. Kursi nyan dibagi. Nyoe ka model meunoe, ka model meunoe ju, nyoe hana tapike nyan. Mi neujaweueb lé, dajeuet watée itamong lam masyarakat, peue atra iba? Hana neuteupeue, neupeugah ju, hana neuteupeue hai teungku, hai neupeugah ju. Nyang meunan ju, neuteupeue hana kan? Tajeuet watèe tamong lam masyarakat, imè bantuan. Imè, na ibi-bi bantuan nyoe? Na, imè bantuan tajeuet mi meutuah, nyang meunoe jak tajeuet, nyoe blah noe BLT, blah noe PKH, nyang meunoe jak. Soe hai man? Maka kata Rasulullah, apabila ka deuh tadeungoe tajeuet ka iteubiet, mat peurumoh gata dan aneuk inong gata ikat bak tamèh rumoh. Pakon geuyue ikat droeneuh ngon aneuk dara, ureueng inong pada umumnya geuyue ikat bak tamèh rumoh? Karena ureueng inong hana jideungoe bantuan. Barang ka soe inong, peue inong ureueng deungoe, soe inong ureueng peugah saban. Asai bantuan hana peureulèe teupeu dari pané soe jok, empeuen uet aju. Lôn tanyong mi, bèk enteuk tantang lôn jak peubrôk droen kan? Seulama ijok bantuan na tom pernah tanyong bak geuchik pané pèng? Hana kan? Hana peureulèe tahu karena empeuen. Sigoe-goe neujak bak geuchik nak tanyong. Pi bèk bak geuchik nyoe, leupah ku kem layong. Geuchik-geuchik laén jak tanyong. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik," geupeugah lé Teungku Putéh Malaya. Ilôn watèe lôn Teungku Putéh na licu. Idroeneuh watèe geukheun bunoe Teungku Putéh RK. Awak ureueng ibu-ibu idéh yub tenda, bang ka putéh jak ngon Teungku. Mai lôn na gungkeun teupeu kan, bak geukheun idéh na sidroe ngon Tuhan. Enteuk tapeugah nyan mi meutuah. Neujak droeneuh bak geuchik na peugah meunoe. "Pak Geuchik, malam nyan dakwah gampông kamoe. Teungku Putéh geupeugah, geuyue tanyong bak droeneuh, pèng nyang ijok keu kamoe pat icok." Geukheun lé Pak Geuchik, "Hana kupat lôn." Mai droeneuh kheun Pak Geuchik kheun tupat. "Hana kutupat lôn." Kheun jeuet neutanyong bak Pak Camat, Camat kheun atasan droeneuh. Nyoe di. Geubeudôh Pak Geuchik geujak bak Camat. "Assalamualaikum, Pak Camat." "Waalaikumsalam." "Peue na, Pak Geuchik?" "Keu masyarakat tanyong bak lôn, pèng bantuan tajok keu masyarakat pat tacok." Geukheun lé Pak Camat, "Pajan ka meuli carông masyarakat?" Idroeneuh jak nyan jak tanyong peue bak lôn? Karena masyarakat tanyong bak lôn, lôn hana kuteupeue jaweueb. Lôn keunan atasan Pak Camat, pat tanyong bak droeneuh, pat icok. Geukheun lé Pak Camat, "Hana kutupat sidroe ku." Meunoe geukheun lé Pak Geuchik kan? Karena droeneuh camat, droeneuh keunan atasan Bapak Bupati kan? Neujaklah neuk tanyong bak Bupati pat icok pèng. Geupike-pike lé Pak Camat, nyoe cit, pat kujak bak Bapak Bupati lé. Beudôh Pak Camat geujak bak Bapak Bupati geutanyong, "Assalamualaikum, Pak Bupati." "Waalaikumsalam." "Peue na, Pak Camat?" "Nyoe masyarakat di daerah Gampông Meuraksa Barat jak bak geuchik, jak tanyong pemerintah pat icok pèng ijok lé. Geuchik hana geutu'oh jaweueb, geujak bak lôn. Lôn seulaku camat hana kutu'oh jaweueb. Karena lôn peureulèe beujeuet kujaweueb, kujak bak droeneuh, Pak Bupati, karena Pak Bupati atasan saya. Pat icok pèng deh ijok geutanyoe, Pak Bupati?" Geukheun lé Pak Bupati, "Seubeunarjih meunyoe pèng hana payah tanyong. Meunyoe mantong ijok, iem uet laju." Geukheun lé Pak Camat, "Kan jeuet meunan. Enteuk lôn watèe kuwoe, geujak lom geuchik geutanyong lom bak lôn. Idroeneuh jaweueb jok pané pat icok pèng." Geukheun lé Pak Bupati, "Sigoe teuk ka tanyong, kupeucat jak keu camat dah." Deungon rasa sedih Pak Camat kuwoe. Trok lom rupanya Pak Geuchik, geutanyong lé Pak Geuchik, "Pak Camat, kiban ka na jawaban?" "Sigoe teuk ka tanyong, kupeucat jak keu geuchik." Kuwoe Pak Geuchik keunoe gampông, geutanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, ka na jawaban, Pak Geuchik?" "Sigoe teuk ka tanyong, han kubi lé bantuan." Hana tanyong lé. Ini yang dikhawatirkan, ya. Kan maksud jih, dajeu bunoe keuneuk imè bantuan, kon bantuan nyang uroe nyoe. Nyoe tanda-tanda mantong. Tanda-tanda maksudnya ka toe-toe lah ngon tanyong. Maka jih tanyoe bèk dok that ngon pèng bantuan lah. Meunyoe hana geubi, berarti hana rezeki tanyoe. Bèk watèe hana geubi, teunak geuchik-geuchik tanyoe. Singoh meunyoe hana ibi lé dajeu watèe jan, dijeuet teunak dajeu. Han dijeuet bèk, bah meunan keudéh. Mi nyang meutuwah bahaya that iteubiet dajeu, bahaya. Idong dajeu mi meutuwah, dikeue ureueng cukôp that jai. Nyang keu model malam nyoe nyang ka geuyue ramé ureueng, tapi nyoe kon dajeu. Nyoe peugah ju jeulaih-jeulaih lé. Cukôp jai ureueng. Idong dajeu ikeue. Na taturi Tuhan nyang lawét nyoe taseumah, idong lé dajeu. Mandum tundok, hana. Ana rabbuk, lôn nyoe Tuhan nyang kaseumah. Ureueng meudahe teuh dajeu, nyang ka gét droe ngieng malam nyoe. Tapi kan keunoe, weh, weh. Ikheun lé dajeu, lôn dumpeue jeuet kupeugöt lagèe ata Tuhan ka peugöt. Iyup ngieng teuk u langét mi meudoa, lé dajeue. Tuhan kalian bisa mendatangkan mendung. Reudôk. Lôn jeuet cit, itunyok lé dajeue. Tiba-tiba reudôk mandum mi meudoa. Reudôk mandum. Neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe menghadapi hal nyang lagée nyan, reudôk nyang ipeugét lé dajeue nyan kon reudôk mi meudoa. Peue cit, bala teuntara Iblis nyang meurupakan aneuk buah dajeue, igrôp ipo u langét mi meudoa. Mereka membentangkan sayap-sayap mereka untuk ipadok mata uroe mangat hi reudôk. Ada sebagian daripada mereka yang berdiri di hadapan Dajjal mengakui, "Bit nyoe kontan murtad jeuet keu kafé, naudzubillah."